Salom, Horas Madihita, Amang Enang. Tamulay ma, Parminggota. Di minggu sadarion, rap doho sadok huria di Portibion, tapatupado parningotan, tiki panopaon di langit, doho tanoon rodi nasa isina. Omma pa dua halion huriata hakabipi marningot panopaon ni debata, amata di langit doho tanoon. Marhiti parningotanon, lam tuguma haporsiata tu debata amai, nama no palangit dohot tanoon dohot nasa isina naung macai dinggan jaladang marpasohotan pangaramotion na hut mangalehon dinggan basana tu nasa na mangulu di Portibion. Di baheni tamasi tutudo tapasahat puji-pujian dohot hamoliotion ni rohata nang to dita tu debata disadok hakabipi Laos tabahet do Minggu 22 September 2024 gabe Minggu Ekologi. Laho pangingoton hita di pajauan, ulaun dohot tanggung jawab ta, songon halak na porsea, lao pahuli-ulihon hasadaun ni nasa natinopana. Dada holan si hata sabing yang go ekologi dia huriat tahakabipi alai konteks tado ekologi laho marhuria marteologi marhaudaulaton hut mangulu jala dang holan inganan hanguluata yang go Portibion alai bagas ni debatadoi inganan parsobawata tu debata manangihon hatana jala mangulahon holong ni rohana alani tapuji madebata marhite-hite narap hita marede.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata sito palangit dohot tanoon. Tangan na do na jumadihon nasa na tinopa. Hatiuron dialiton ibana hira ulus. Ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe. Ibana manggulang-gulangi diaka aik bilutna pargijang. Huretana do dibahen akka obuni mardala-dalan dohot ibana di atas habong nialogo. Nunga dipaujak ibana tanoon tuaka ojahani. Asa unang laho-laho saliling-lilingna. Halomuan Jehovah jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalammu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami para siroha na sumurung. Mace dinggado di topaho langit dohot tano dohot nasa isina. Jaladang hea ditadikonho ulaun ni tangammu. Pinuji maguarmu saliling-lilingna. Ala balga ni holongmu marhite-hite Kristus anakmi. Nunga dibaheko pada tusaluhut tinopami. Jaladang hea dioseho pada naung binahemmi. Gok dinggan dibasam do langit dohot tanoon ali amang. Mulak ratado asini roham jaladang marpasohotan dinggan dibasam. Rab dohot nasa na tinopam hupuji hami maho ali dibata ama anak dohot todi porbadia. Rab dohot saluhut akan aporsea di portibion. Hupes tahun hami ma tiki panopaumu di langit. Tano dohot isina. Disadok hakabipi sadarion, hubahen hami ma minggu ekologi, manang minggu hasadaun ni nasa natinopa. Pauba ma adung dohot angguk nami, gabi puji-pujiya tuho ali amang. Pahisar ma tano naung tinopami, naung sega ala hagijangon ni roha dohot hamokuson ni jolmai. Marhite pakokopon ni Jehovah Kristusi. Anak mi dihau pinarsilangi. Saibeho ma hami saluhutna gabe jolma na tinopa nai baru. Marhite-hite todi porbadia. Amen. Mari dehita.
tangihon ma patik ni debata di minggu sadarion. Imana nienet sian konfesi HKBP tahun 1936 Biddu 5 taringot tu lingkungan hidup. Taha porsiawi jala taha tidakodo. Ditopa debatado jolma nang inganan permiahanan dohot inganan pangulaonna di Portibion. Ibana do manopa Ibana do napuna sudi na mangalehon hanguluan tu sudi na tinopanai. Inganan pangulaun ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang. Dilehon debatado huaso tu jolma laho paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaun ni Yesus Kristus do paluaho jolmai nasa na tinopai songoni Portibio sadiri. Taha tidak do tanggung jawab ni jolma panguluhon sudi na tinopa ni debata asabui ibana mangula hipas dohot marsonang manang sejahtera. Taalo do aka as usaha nalau manigai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaha na mangulitihi aek dohot aung-aung. Nang aek panirisan na marisi rasun sian aka pabrik marhite so mangaturehon halalau ni aek panirisani pola tahe manigai aek si inumon. Suang songoni taalo do aka pencemaran udara na manigai parhosaon ni jolma. Atong rap mangidugugu mahita sian dibata lahu mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan dibata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari di mahita. Tato poti dosata martang yang mahita.
Ali Tuhan di bata amanami si topa saluhut. Nunga dinggan di topaho tanoon nang sudi pangisina. Alai husigai hami doi, ala hagi jangon ni roha dohot hamakuson nami. Saya sama dosen. Maradopon akan tinopami. Ali Tuhan di bata, dipulit hodo hami lau pauliulihon, tano nanti nopamon. Alai hurajumi hami, dang hibul rohanami laho mangaradoti hasadaun ninasa nanti nopami. Nahurang do parsitutuon nami marudopon akan nanti nopam na asing. Holan narikot di diri nami sabingdo hupar hamaul hami. Jaladang huingot hami namar sigatung tu hasadaun ninasa na tinopaimi doha parngulon nami di tanoon. Asi marohami dihami ale Tuhan. Saya sama nasa dosa nami. Maradopon akan tinopami. Ale Tuhan di bata hupar hatopot hami do najut-jut hupar sobah hami akan na humaliang hami dohot bagas joromipe dang ias. Upar hatopot hamido na macai losok rohanami manuan huhut pagunang-gudakon hau ubahen nalam mohop jala marhirtang portibion. Asi maroham dihami ale Tuhan, saya sama nasa dosa nami, maradopon akan tinopami. Ale Tuhan di bata disuruh hodo hami marbarita nauli nasian Tuhan Yesus Kristus tunasa natinopa. Alai jut-jut huarsai hami akan natinopami marhite na husegai hami jala husiapon hami tobak laut dohot langit inganan ni nasa natinopami. Asi maroham dihami ale Tuhan, saya sama nasa dosa nami, maradopon akan tinopami. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jahoba, Roma hamutuau asa manguliu todimuna, ninna Tuhan Jahoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dapdap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabi songon hapas domuse. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari Minggu tasadarion tersurat di Yohanes tolu mamuka maisian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 lalu. Dangadong nama naik tu banua gijang ia so naung tuati sian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijang hihian. Jadi songon naong pinatibo ni si Musa, uloki di hangonanan.
Songoni naik patibon anak ni Jolmai, asa dapotan hanguluan na sa liling-liling na, ganup na porsea di ibana. Ay songonodo holong ni roha ni debata di Portibion. Pola do anakna na sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangaluan na sa liling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu portibion, asa uhuman na naik balon na portibion tahe, ubahan na disuruh. Dang si uhuman na porsea di ibana, alay anggo na so porseai nunga hona uhum, ala so porsea ibana di goar ni anak sasadai ni debata. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dihita. Sadarion, rap mames tahun, tiki panopau dohita dohot sudi akan naporsea dilihat Portibion. Jala disadok HKBP, tapatupa do sadarion minggu ekologi. Marhite pesta tiki panopaon, dohot minggu ekologi on, naeng tarataratai muse haporseota, pabua na tinopan ni debatado, langit dohot tanoon, na tatada marhite Yesus Kristus. Marhite pestaon, naing tapaingot muse derita, babuan na sojol mai nagabe pamusatan ni saluhut na tinopa, Doho na sa hanguluan. Dang tarsirang jolmay siyan tanon na tinopana, dialagang diaholongan ni debata, na tinobus marhite mudar ni anak na, jaladipay baru marhite tod di porbadia. Marhite pesta tiki panopaod dohot minggu ekologion, disosoi dohita laho makanguluhon, hayason, mangurui dohot pasidikon nasa ropak-ropak, mamarengehon ngulu nadinggan marudopon na humaliangta. Mamar hamaol ma nasa natinopa, mapangotik jala jamot tuaek, listrik dohot BBM. Jala sigop maradopon akatada-tada ni hasisega ni natinopa ni debata di sadok Portibion. Huhut martoruk ni roha di bagasan hadaulaton, dohot marpatidakonota aka naung tinobus marhite-hite hamamate dohot haheheon ni Yesus
jala marhite todina dibahen hita gabe anak haholongan ni debata. Marhite pestaon, rabdo hita doho nasa natinoppa, laho marpakirimon jala mangula persauton haportibion asa tigor gok dame ias jala marudut. Atong tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di dibata Jahuba, ido ama parbugo na sohatudusan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni dibata Jahuba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di perbadia, adorang sohaubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Namati terpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tua tubano toru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun di debata Jahuba. Amanai pergugu na suatu dosan. Si may mana pay mamulak sugut tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasil ni dosa. Dohot dihatai na mandok, mula mangulu dia, Daging halak na mate. dohot dihanguluan na sudah. Amin. Tabi gima titing na masa, dohot si pamasaon ni huriata. Salam. Tabagi majo saotik tikting namasa dohot nanaing sepamasaon di huriata di bagasan nasa minggon. Titing huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu ke 17 Dung Trinitatis. Taufik Minggu, habalgaon ni Jahuba di bagasan Sude na Tinopana. Minggu 22 Februari 2000, Minggu 22 September 2024. Naparjolo di hari Selasa tanggal 24 September 2024 di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga Amang B Hutajulu Inang Boru Pangaribuan di sektor Pitu di bagas ni keluarga B Malau Inang Boru Pardede di sektor Walu di bagas ni keluarga Situa M Simajutak Boru Nainggolan. Dohot dari Rabu tanggal 25 September 2024 pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga Nyonya Tamba Boru Sihotang. Dohot di sektor 2 di bagas ni keluarga R Sagala Inang Boru Pardosi. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga S Hutahayan Inang Boru Buta-Butar. Alamat Boima Taida di tikting ni huriata. Napaduahon hobar tu data na masuk tu huriata torop ni namarulang tahun di bagasan mingguon godangna 52 halak hatani di bata iman tersurat di Pesalmen 20 ayat onom songonon didok tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihut-ihut ahu saliling ahu mangolu jaladung mulak ahu masuk hakuma bagas ni Jahoba saliling ni leleng na. Tusudir ruas ni huriata nama ulang tahun hupasahat harima selamat ulang tahun panjang umur
di batama nama dongani uhut na mamasu-masu. Napatuluhon pelayanan khotbah na makubasi parmingguon botari stadarion ima Bapak Pendeta Leonard Ayub Tuakani STH Ketua Babaknas Samarinda napapaton anak lahir na di hari Jumat tanggal 10 September 2024 di basa-basa hotuhatta do sadadanak boru di keluarga Tambunan inang boru pakpahan hipasdo dak danaki suang songoni nang natoras nape maringanan di jalan Sukses 1 Perum Pondok Giri Indah Blok N nomor 7 Sektor 5. Napalimahon jemaat na baru mulai mamuka sadarion gabi ruas ni huriat tama keluarga Jorino Sinabutar inang Nopa Indah Wati Boristorus Rapdohot Sahalak Danak Buru Rosian Huria HKBP Bondar Sihudon Resort Andam Dewi persiapan Distrik 32 Barus Jaya maringanan di Jalan Manunggal 2 Gang Ogok Dabanhuri molor di minggu siang mar minggu do nasida di Bagas Joron pinangido ma asa jongjong nasida sahon patah dahod diri mau lihat ya, Ma? Namangihut tingtik perbagason. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Kevin Anderson, anak ni Amata Andre Chandra, tubuh ni Inata Edward Lenong, ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, maringanan di Samarinda, Dohot Orwana Yola Anggreni Saputri Boru Marbun, Boru ni Amata Situaha Marbun, tubuh ni Inata S Boru Tinambunan, ruas ni Huria HKBP Berastagi Resort Berastagi, maringanan di Berastagi, Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 di Huria HKBP Berastagi Resort Berastagi. Na mangihut undangan pesta pembangunan HKBP Teluk Dalam. Sadarion di Patupa pesta pembangunan HKBP Teluk Dalam Resort Sentosa Samarinda naniuluhon ni amang pendeta resort Pendeta Maranggada Lubis STH MIKOM Hombartu keputusan ni sermon parhalado utusan sian huriata nama dohoti acarai ima punguan sola gracia punguan ina Kamis punguan ina Esther dohot punguan ama gabungan napawaluhon gotong royong di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 pukul 15 WITA di Patupa gotong royong sian sektor onom pinangidoma tu ganup ruas sektor onom asa madohoti gotong royong. Napasiahon pencarian dana paduan suara Borneo Kantata di hari Minggu tanggal 20 September 2024 di Pamingguan Arian pukul 10 WITA paduan suara Borneo Kantata, patupahon persembahan pujian, sekaligus pencarian dana. Pinangidoma asa sudehita berpartisipasi. Napasapuluhon laporan keuangan Minggu 22 September 2024. Penerimaan Huria 45%,
ditambah non-sentralisasi 37.433.675 rupiah. Pusat 55%, 15.911.650 rupiah. Pembangunan 1.123.775 rupiah. Kategorial 500.000 rupiah. Pengeluaran Huria 14.154.234 rupiah. Pusat 15.911.650 rupiah. Pembangunan 8.532.500. Kategorial 0 rupiah. Kas saldo Huria per tanggal 18 September 304.232.188 rupiah. Saldo kas pusat per tanggal 18 September 0 rupiah. Saldo kas pembangunan per 18 September 2.307.172 rupiah. Saldo kas kategorial per 18 September 22.220.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 220.710 rupiah. Katisasi sidi pilihan tahun dohot iura pembangunan, pelayanan ke gereja pagaran, laporan keuangan, panitia pesta pembangunan, dan titing perhepengon boy mataida di lembaran titing naung diser dihita di ganup sektor di pasu-pasu tuhatama Huriana. Songonima titing namasa di Huriata mau lihat ma dihita salukna oras ma. Tapasahat ma piliata maredi mahita.
Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Barita na uli, nagabi ojahan di Minggu Ekologi Sadarion, dienet do sian buku Pesalmen bidu 104, ayat sada satu ayat tolu tabba ayat 10 tolu satu ayat 24 songonoma didok disi. Ede puji-pujian di debata si topas saluhut. Puji ma Jehovah ale tondikku, nabolon situtudoho ale Jehovah debataku. Marpahean hasangapon dohot hamuliaon doho. Hatiuron di aliton ibana hira ulus. Ibana pahebakon akalangit songon ribbe-ribbe. Ibana manggulang-gulangi di aka aek bilut na pargidjang. Huretana do dibahen aka obuni. Mardaladalan do ibana di atas habong ni alogo ayat 10 tolu. Ibana pasobur aka dolok sian aka bilut na pargidjangi. Sian parbue ni aka jadi-jadiamu do butong tanoon. Ibana patubuhon duhut-duhut dipinahan dohot ikau rata bahen parulian ni jolma. Lau parwarhon roti sian tanoon. Rodi anggur napalas rohani jolma nagalei. Asa marbiak bohina lobisian na honamiak. Dohok roti na manukul roha ni jolma nagalei. butongan ma akahau ni Jehovah. Akahau Ares ni Libanon. Aka nasinuan nai. Disima marasari akapidong si borutasiki nama jabuhon hautusam. Akabedu do napuna dohot napuna dolok akanatiboi. Haporuson ni aka atuasa do aka dolok batu. Iba nama bayan bulan parjujuran tiki. Diboto mataniari do hasudutan na. Hodo mabayan haholomon. Jadi tubuh maborngin. Disima gumangmang saluhut binatang harangan. Singa nabajar akan napatungaor mangido si soroonna. Jala mangalului sian debata si panganon nasida. Bicar mamataniari. Mangicurut manasida. Lau manggopang tu bagasan liang nasida. Ruar majol mai tu mopot ulaon na pinuhutan na rasi rasa bot ari. Tung nalan situtudo aka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhu nai dipauliho marhite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Kita nido yang go sahakna. Huran itu hata sadarion di guari huriata HKBP do guarni minggutta ima minggu ekologi. Di bawah terang tema habalgaon ni Jehovah di bagasan sudena tinopana. Kebesaran Tuhan dalam ciptaannya. Huran itu hatta dalam hidup ini tidak ada yang serba kebetulan. Tidak ada yang dalam serba kebetulan. Semuanya itu sudah dalam rencana dan pengaturan Tuhan. Tabereng majolo amanginang. Tuhan menciptakan dunia ini 6 hari. Semuanya itu penuh dengan keteraturan. Mulai sian ari parjolo, paduahon, patoluhon, paopatong, palimahon, paonopon, jala diari papituhon ima ari paradiana ni Jehovah atau ari Tuhan beristirahat dalam pekerjaannya. Artinya Tuhan menciptakan dunia ini bukan sembraut-sembraut. Tidak sembraut-sembraut. Dan asal jadi.
Ale di topai mana do beraturan, berhubungan satu sama lain, dan semuanya serba teratur. Itu artinya yang perlu kita pahami bahwa Tuhan itu teratur. Idobaen hidup ini pun harus teratur. Dang boy si lomo-lomo na manguluon. Ada keteraturan. Mengapa? Karena Allah juga menciptakan dunia ini penuh dengan keteraturan. Siap perjolo, paduahon, patuluhon, paupatan, palimahon, satu paumnopon. Namar lapatan, Tuhan menciptakan dunia ini laulehonon na tujolma. Jala molo tabereng rentetan ni penciptaan ni debatai. Jala molo tapar rohao namanginang mulai sian ayat 10 saha tu ayat 20 ada. Sebenarnya molo tajaha di Bibelon agak sedikit saya katakan bahasanya masih bahasa Batak Toto ate. Alehu jaha majolo di dalam Alkitab saya bermaju hamu manginang dah asa murato annona tusata asa murahita mangatusi jami taon. Tidak kosongon. Engkau yang memberi minum gunung-gunung dari kamar-kamar lotengmu. Bumi kenyang dari buah pekerjaanmu. Engkau yang menumbuhkan rumput bagi hewan. Kan saling berhubungan doon. Artinya hewan sendiri disariho debata si panonna. Ya. Ada ketergantungan antara ciptaan Tuhan. Engkau yang menumbuhkan rumput bagi hewan dan tumbuh-tumbuhan untuk diusahakan manusia. Namar lapatan dak kolam mabuat. Dak kolam pasudahon. Alai dirokon untuk diusahakan manusia. Marhite tumbuh-tumbuhan, marhite tanoon. Siani mangolu-ngolu ni jolma. Yang mengeluarkan makanan dari dalam tanah. Artinya tanah juga mempunyai hubungan dengan manusia. Kan itu artinya ini. Dan anggur yang menyukakan hati manusia. Bayangkan. Makanan yang luar biasa sudah diciptakan Tuhan untuk manusia. Yang membuat muka berseri karena minyak. Dan makanan yang menyegarkan hati manusia. Kenyang pohon-pohon Tuhan. Pohon-pohon aras di Libanon yang ditanamnya. Di mana burung-burung bersarang, burung-burung ranggung yang rumahnya dibawa di pohon-pohon sanobar. Artinya tanam-tanaman itu, pohon-pohon itu juga menjadi bagian dari kehidupan ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan itu apa? Burung. Kan ada hubungan simbiosis mutualisme, hubungan saling ketergantungan. Gunung-gunung yang tinggi adalah bagi kambing-kambing hutan. Namar lapatan, unang asal rapi doloki. Ngai to tuhod debatai, gabe inganannya kehabing. Jangan berbuat semau-maunya, yang mau dikatakan Tuhan. Bukit-bukit batu adalah tempat perlindungan bagi pelanduk. Ihar hari maka batu-batui, lau kepentingan manusia, lalu hewan-hewan itu tidak mempunyai tempat lagi untuk tinggal. Engkau yang telah membuat bulan menjadi penentu waktu. Matahari yang tahu akan saat terbenamnya. Jadi yang pola ajaron matahari lau bicar. Dan pola ajaran bulani lau bicar borngin nai ngai atur Tuhan nih. Matahari yang tahu akan saat terbenamnya di boto ibana di mana? Adiga bicar adiga bonom ibana. Apabila engkau mendatangkan gelap, maka hari pun malamlah. Ketika itulah bergerak segala binatang hutan ninna. Molope ribut akka binatang-binatang borngin nai, molope mengaum akka biang borngin nai. Udang tadok ko ni adong mararaneng mateong. Kan ulur songoni molo ribut biang borngin nai. Ninna. Isi manawaeng naeng buaton di Tuhanon, hosana. Ya memang sudah gambaran ditentukan Allah bahwa mereka itu harus mengaum malam-malam. Itu sudah ditentukan Allah.
Ketika itulah bergerak segala binatang hutan, singa-singa muda mengaum-aum akan mangsa dan menuntut makanannya dari Allah. Ya, apa yang ada di alam itu menjadi bagian dari kehidupan ciptaan Tuhan. Apabila matahari terbit, berkumpullah semuanya dan berbaring di tempat perteduhannya. Manusia pun keluarlah ke pekerjaannya. Artinya di sini Tuhan mengatur ya kehidupan manusia melalui alam ciptaannya. Artinya pemazmur mau menyaksikan betapa dahsyat dan luar biasanya Tuhan menciptakan dan menyediakan yang perlu bagi hidup manusia dan ciptaan lainnya. Alai marhasurungado panopaon nabinain manang napina tuban ide bata. Aha mahasurunganna. Apa keistimewaan Tuhan? Tuhan membuat keteraturan, Tuhan menciptakan dunia ini dari bahan yang tidak ada menjadi ada. Creatio ex nihilo. Ima bahasa anak. Creatio ex nihilo. Dari yang tidak ada menjadi ada. Marhite-hite aha, marhite-hite firmannya. Makuling madebata. Makuling madebata. Firman itu yang berkuasa. Dan sekarang firman Allah yang berkuasa nama kulingi dalam masa penciptaan, firman itu sekarang terwujud dalam pribadi Yesus Kristus. Di Injil Yohanes, firman itu telah menjadi manusia. Nama kuling di tiki panopaoni hadirion nanuaing tarida mai marhite-hite Yesus Kristus. Imana tatadda marhite-hite Yesus Kristus. Molo jolma menciptakan apa? Menciptakan menciptakan sesuatu dari barang yang sudah ada, mengolah. Ima parbinotoan, ima kebijaksanaan, ima utok-utok nanileon ni debata. Made in Indonesia, made in Jerman, made in Belanda, made in Cina ninna. Nah ngarokian doi. Artinya dakuk kebat, tidak lebih hebat manusia apapun yang dia ciptakan daripada Tuhan. Naneng berengot tadi sih imah habel gaun ni debata. Ya, kebesaran Tuhan. Nuaing nagabe suku-sukun. Apakah manusia mau mengakui kebesaran Tuhan dalam ciptaannya? Ya. Dalam keteraturan ciptaan. Yang sudah Tuhan berikan itu, yang sudah Tuhan jadikan itu, apakah mau manusia mengakuinya? Odun waing. Pero bain, amanginang kita semuanya. Tidak ada yang bisa kita banggakan dalam kehidupan ini. Sehebat apapun kau. Seluar biasa apapun kau. Engkau bisa berbuat. Engkau bisa melakukannya itu. Tuhan sudah sediakan itu. Nah dipatu pada batai. Irobain. Dangarong boy jolma. Nama kegijak diri, menyombongkan diri dengan apa yang ada padanya. Tuhan sudah adakan itu. Tuhan sudah ciptakan itu dalam kehidupannya. Di dunia ini. Lalu bagaimana kita mengolahnya? Perjolo, naing ingototta, amang inang. Disarihod debatado ngudum. Oduna perjolo. Habel gaon ni debata, terida may marhite-hite aha. Panarihonon ni debata di ngolutta. Disarihon debatado. Ya. Harupinong na martonga-tonga langit disarihon debata. Tapi apakah Tuhan pernah mengantarkan makanan tu pamangan ni pidongon? Ya do, ibu kemana pamangan na?
Polotung pe di dokon, burung-burung di udara, Tuhan perhatikan dan menyediakan makanannya. Tapi Tuhan tidak pernah memberikan makanan itu langsung ke mulutnya. Dia tinggalkan sarangnya, ipabuati mai sada-sada. Jadi unang ta pelintir hatani debata, di sarihot debata dong ngolutta, harupilong na martonga-tonga langit di sarihot debata, alay ko luluad do si panganon. Harupilong di boto mga lulu si panganon na. Apalagi jolma. Kan idunoy. Harupilong di boto mga lulu si panganon na, apalagi jolma. Dia tinggalkan sarangnya. Itu sebabnya di ayat 21 dikatakan, di ayat 22, apabila matahari terbit, berkumpullah semuanya dan berbaring di tempat perteduhannya. Jadi ngadito tuhon debata adong borngin, adong arian, adong bulan, adong matahari. Di ayat 20 didokon, manusia pun keluar ke pekerjaannya dan keusahanya sampai malam. Itu sebabnya saya mau katakan, hai Anda kaum-kaum rebahan. Ya, halo, yang di atas. Nanti aja main HP dek. Dengar dulu. Sampai sekali Anda datang ke gereja ini, kalau hanya mau pegang HP saja. Saya sekali-sekali berkhotbah ya. Unang uduk kamu, HP-mu na ipatiup-tiup kamu, negi jangon. Hargai sedikit saya yang sudah mempersiapkan khotbah. Ya. Hai kaum rebahan. Dang binoto jam 3 bedungo. Dia katakan di sini. Matahari terbit, manusia pun pergi keluar. Mula pewotari. Artina laho karejo lului nariho. Sarihon nariho. Ya manusia sekarang kan lalak do di HP nai. Morom sampai tonga borngin, mergem. Ayo sahik tanwangi jabut tabe masing-masing. Sampai tonga borngin. Firman Tuhan itu katakan. Matahari terbit pagi, keluar kau. Hehe manugut. Kalau orang Jawa bilang kalau terlambat bangun rezeki dipatok ayam. Ya tidak. Jol mangamar lojong. Saya mau dong pehita. Bangun nina di jabu. Masih ngantuk mak. Ayo kinata sampai jam 2 marhape terus. Mau jadi apa? Ya tidak. Itu kan kuliah pi terlambat. Mergareja pi terlambat. Firman Tuhan katakan itu. Matahari terbit. Saya ulangi sekali lagi ya. Kaum-kaum rebahan. Manusia pun apabila matahari terbit berkumpullah semuanya. Sedangkan binatang tahu bangun. Masa kita lebih tetapi ummoto siap binatang? Ati uluruh hito ummoto siap binatang? Apabila matahari terbit, berkumpullah semuanya dan berbaring tempat perteduhannya, manusia pun keluar ke pekerjaannya dan ke usahanya sampai petang. Lului nariho. Cari apa yang perlu dalam hidupmu. Jangan terlalu enak dalam zona nyamanmu. Ate inang, nang bayan anak komi di zona nyaman. Jangan buat anak-anakmu di zona nyaman. Mau jadi apa itu? Dang saliling na homangolu nang ingot tamui. Menjadi manusia apa itu nanti? Sedangkan binatang tahu mencari yang perlu dalam kehidupannya. Lau banga lului siya lang una. Sedia liling nai inang pasobuom mo kaya na komi. Terus diho. Tanpa bisa berbuat apa-apa. Setuju rita sih? Setuju rita sih? Kan itu nama asa nuengon. Haru manuci piring na peso iboto. Bangga do pehamu inang patorak ko ni. Tuak kadongamu anak kodang anak boru-boru kon. Saya mangan holan na kamar dilepar ho piring na bah. Gabi amay. Terbit matahari bangun keluar. Lului na diho, sarihon na diho. Kejam tidak? Kejam tidak?
Alay ngok ma, lau dihodoi. Untukmu itu. Seria malangon nina tua-tuam, ang do pensiun nina tua-tuam, ang do sipanana. Ingat itu ya orang-orang muda. Jangan asik dengan permainanmu, jangan asik dengan zona nyamanmu. Maaf, saya keras katakan itu. Aliat atusamu doha dua ini. Untung Inang keras ngomong sama saya. Saya anak-anak saya persiapkan seperti itu, tidak bisa tenang-tenang. Kau diboto do mulai ulonna. Alau tanya, lau di mana doi? Itu kan? Lau di mana di? Edang seterusnya kita mengolu. Tidak selamanya kita hidup dengan anak-anak kita itu. Mereka harus mandiri, menjadi manusia-manusia yang cakap, menjadi manusia-manusia yang siap. Karena dunia ini semakin luar biasa. Manusia pun keluar dikatakan. Dan ingat, makananmu sudah diciptakan Tuhan di dunia ini. Ngadi sariho debata, ngadi topa debata na adong diho. Alay lului dotong. Dang riperoi. Itu sebabnya dikatakan dia 24, luar biasa sekali. Tetapi banyak perbuatanmu ya Tuhan, sekaliannya kau jadikan dengan kebijaksanaan. Betapa banyak perbuatanmu ya Tuhan. Sekaliannya kau jadikan dengan penuh kebijaksanaan. Artinya, kalau Tuhan bertindak bijaksana dalam kehidupanmu, tanamkan itu kau juga menjadi manusia yang bijaksana. Ay pasti kolahon na tua-tua po. Pakai ilmu yang kau terima itu. Ya, unang lalap di parlalapan. Jangan hidup dengan menjadi manusia-manusia kaum rebahan. Yang asik rebahan terus. Cina sudah membuat matahari kedua. Alay hitam mata nyari pedang tabereng-bereng. Yang marna tabereng ulan na say modom. Itulah kebesaran Allah dalam ciptaannya. Artinya di sarihod di batado ngolung. Itu sebabnya jangan takut amang inang. Unang mabiar hita di ngoluon. Nunga di sarihod di bata. Alam ini juga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Alam ini juga menjadi perbekalan dalam hidup kita. Semua ciptaan Tuhan ini menjadi bagian dalam kehidupan kita. Alai dengan syarat ada keteraturan. Jadi unang segai alamon. Iro bahen, hiaro tabegi berita kan? Di Leon Pamaretta do kesempatan tu gereja-gereja, yaitu agama-agama untuk mengusahakan pertambangan ninna kan? Ale Roma PGI ditolak. Dengan prinsip kekristenan tidak pernah diizinkan untuk merusak alam. Itu tong alasanna. Itulah minggu ekologi ini. Alam ini keteraturan. Keteraturan. Perlu tak kelola. Ai di top pape akka dulu ki di dokter nakaningan itu adalah tempat untuk kambing-kambing. Untuk pelanduk-pelanduk. Ya akka singa-singa, inganan na doy alita segai. Unang majolo dalam skala yang besar. Skala na mek majolo. Nakaningan nunga di taringoti i marhite-hite. Ahado aged data. Perlu tok kita menjaga hayason. Contohnya sederhana majolo manginang di lingkungan negari Jotong. Kita menganggap kebersihan gereja ini adalah tanggung jawab koster. Aisa dia marguguni amang koster ya manginang. Contohnya sederhana majolo hubuat ya manginang dah. Pengalamanku di sekolah minggu di Sopo Gudangan. Buah mana tua-tua. Mungkin dang sempak dope sarapan. Ibu be maka jajan nyon, kasih langon nyon. Berhamburan maka bukusna. Setiap hari minggu dirokon. Maaf ya inang ya, tolong sampah-sampahnya diambil ya inang ya. Tolong ya inang ya, tolong inang diambil sampahnya. Sebulan 2 bulan dang mapan.
Pasobu mesi. Mana yang paenokku cara asa ulo ka inaon mabuak ka sampahna. Maabinang ya. Neng haluar minggu, sekolah minggu balita. Inang, selama sampah tidak diambil, kita tidak keluar. Selama sampah belum dipunguti di sekitarnya, kita tidak keluar. Iya semetung. Alaiko jolo karaskan. Ria. Berbulan-bulan saya terus katakan, tolong Inang ya, diambil sampah-sampahnya Inang. Ay bukusnya siang langon anak kon, dadang peduli. Seolah-olah itu adalah tugas dari guru-guru sekolah minggu membersihkan ini. Kami sudah capek Inang, mulai dari pagi mempersiapkan, mengelite-lite, menghapus momonnya anak komom, membuat tuh kamar mandi ngalu Inang. Tolong jadi buat sampah, dadang peduli. Alai si disirokon saleleng so ibuat tamu dang keluar hitaniku. Baru pe ibuat, iko songoni nama hitau. Ngeri ya? Ikon ni karasan nama baru songoni hitau. Nakay pe mulak gereja tong huway ni. Saleleng so iya so tang boy keluar hitaniku. Baru pe. Ringan motik gereja nami kan. Bukus ni siya langon anak kon na rin. Masa kami pa bungu-bungu honi. Apu sinang, susunya nak komu nak king bolong-bolong. Seliling so apu so lapo dan keluar hitaniku. Ya sudah mau ndak mau, karas dua penangon memang. Enggak mangido iba mangele-ele iba, tang marna ulu. Boharo itu menjaga lingkungan. Kan? Maaf amang, tua ka ama. Ayo nang asal lepar ya motong putung ni sigareti. Ayo lu jaru amang mangurus tanaman ni. Alaki betulan nauro mangurus tanaman ni. Lokok manod disi. Di bunga-bungai, patah neng marbungai mana? Apa ngasih gare isi melos mamuseng. Mari lamang, ya itu adalah alam ciptaan Tuhan. Melalui tangan-tangan manusia dikelola dengan baik, kita hargai. Dang boy hita mabain, nang pala dang pas masih manigai. Dang boy hita payas so garejaon, nang pala unak kita makotori. Iroto, ay taringot inaking diagedday. Lingkungan gereja majolo tabain yes. Itu artinya kita menghargai habel gaun di debata. Odona perlu berengot tak. Dina merminggu ekologi kita. Ya. Melihat kebesaran Tuhan dalam habel gaun ni Jehovah di bagasan sudah natino pana gurang natino pani debata. Ya. Mana neng berengot tabohado hita makilalaon habel gaun ni debata marhite-hite natino panai. Manaikon uhir di bagasan roham amang inang. Marhite-hite natinop ni debata. Marhite-hite habal gaon ni debata na niakuan na nantarajumi di tonga-tonga ni ngolutan. Disarihod debatado hape ngolukon. Odotong. Disarihod debatado ngolukon. Ya. Itu sebabnya tidak ada hal yang perlu kita takutkan dalam kehidupan ini. Karena Tuhan sudah menyediakan. Yang menjadi pertanyaan, apakah kita mau bergerak? Hai orang-orang muda. Tuhan sudah menjamin kehidupanmu. Masa depanmu sudah Tuhan jamin. Tapi apakah kita mau bergerak? Ketika matahari terbit, kita bangun, keluar, mencari apa yang perlu dalam kehidupan kita. Itu sekarang. Hubua majolo cerita sederhana, taringo tu habal gaon ni debata, marhite-hite natino pana. Hehado hita mabege musik klasik, amang inang? Hehado kan? Hehado tabege gowarni Ludwig van Beethoven, satu komponis. Komposer lagu yang sangat luar biasa. Ya, dia menciptakan lagu-lagu jadi akapar selera-selera tinggi matongon nama kalomohon lagu-lagu klasikon. Karena orang-orang yang mempunyai nilai seni yang tinggi, yang mengerti akan musik, matong artinya dari semua musik-musik yang ada di dunia ini,
Ya level tertinggi lah. Karena apa? Tingkat kesulitannya itu kan sangat tinggi. Lagu-lagu klasik ini. Itu sebabnya dari zaman dulu sampai sekarang atau mungkin dunia ini masih ada, itu akan terus dimainkan dan dipertunjukkan dalam konser-konser besar. Alejado taboto boha sejarah ni Ludwig van Beethoven. Ujahaw majolo manang uciritaw majolo kisah hidup yang menginspirasi bagi kita. Ludwig van Beethoven ini memang dibesarkan dalam keluarga Kristen. Dan dia mempunyai darah musik mulai siano pungna. Alelam jago mai mana, serius mai mana namar musikon. Dia dibaptis dalam gereja baptis pada waktu itu. Jadi terus mai mana bermain musik, setiap tuts piano itu dia sudah hafal. Dia tahu semua. Setiap tuts piano itu. Dan dia menciptakan lagu-lagu yang bermutu mat dong. Ya, akal lagu-lagu yang bermutu mah diciptakan oleh Ludwig van Beethoven. Alaya hama nama samang inang di tahun 1737 Jala Pasma di awal tahun 1797 terganggulah pendengarannya. Terganggu pendengarannya dan akhirnya tahun 1798 tuli total mai mana. Tuli mai mana. Apakah dunia akan berakhir? Bagaimana mungkin dia bisa menciptakan lagu-lagu yang bermutu, lagu-lagu yang disukai oleh orang banyak? Dangadong benaboy begionna. Bagaimana dia menciptakan lagu-lagu ini dengan tuts pianonya itu dan menuliskannya dalam kertas-kertas untuk membuat sebuah lagu yang bermutu, sementara dia tidak bisa mendengarkan lagi. Itu tidak mungkin secara manusiawi, dan mungkin bion. Pendengarannya boleh berakhir, tapi semangatnya tidak berakhir. Dan Tuhannya tidak berakhir. Dengan menghafal tuts piano on, dihafal di mana? Bagian-bagian nai, alirang di BG, lau mai mana tu alam, di BG mana mah suara-suaranya di lau ni mana mah di bereng mana mah air sungai mengalir najulur to kan, jadi artinya masih alami alam itu. Di BG mana mah? Di hutan di mana mah aliran-aliran air ini. Jala di ngoti mana mah tuts piano ini. Dan dalam ketuliannya, dalam ketidakadaan pendengaran, dia menciptakan lagu-lagu yang luar biasa. Mungkin do yang gue secara hajol mau, tak mungkin. Ale yang gue di debata itu mungkin. Ima luar biasa na. Dunianya tidak berakhir. Kalaupun dia tuli. Malah justru dalam keadaan tuli dengan memperhatikan air-air yang berjatuhan di sungai, dengan memperhatikan burung-burung yang melompat-lompat, dengan memperhatikan pohon-pohon yang bergoyang-goyang, dia menciptakan lagu-lagu yang berkualitas. Alam ciptaan Tuhan itu menjadi inspirasi bagi dia untuk membuat karya yang luar biasa. Ima luar biasa na. Pohahi tau. Denggado pamerengta. Denggado parbinegian. Denggado mardalan. Denggam marpikir. Adong dorohatta. Alejo hurang roha.
Itu namasa kan. Jadi amanginang unang ngabati huaso ni debata di ngolum. Unang ngabati. Karena apa? Hamuliaon ni Jehovah tarida maon sian natinopana. Au jamita honok kudo torusot tuhita. Tikidi hepata au. Ya anak asuhan saya yang berumur 6 tahun, 6-7 tahun mau. Ngungu, tuli, ya biasanya sarupa doon, bisu tuli. Jala ada sedikit autisnya, elang uluso. Alay boy mangedehon dengan bergumam lagu buket de nomor sadai. Lagu buket de nomor sada. Ringgas maho tondiku. Sian niro marsiajar. Sian nangungu. Sian natuli bisu. Inde mana ton? Irja. Ay dia dong yang lagu ni naton naraku. Dah nak lebih on. Hulului. Jarang doi boto jol mal buket di nomor sadaon. Alias siya danak nangungu. Siya danak natuli. Siya danak na autis. Boy mangedehon ni. Wasoni siya di. Ada Tuhan dalam dirinya kan. Irobain unang anggap remeh mamereng jol mana mek denang dah. Unang menganggap remeh mangida jol mana hilala roham oto. Kuasa Tuhan lebih besar dari dia. Ludwig van Beethoven dalam ketuliannya dia bisa menciptakan lagu. Inilah ciptaan Tuhan. Habelgaun ni debata. Merhite-hite natinopana. Luar biasa. Sekarang karya kebesaran Allah yang luar biasa itu terida mesianise. Ai songono doholong ni rohani debata tu portibio. Pola do anak nana seseri ima epistel tanah kaningani. Johannes 2 ayat 10. Pola do anak nana sesadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Alai asa dapotan hanguluan na saliling-nililing na. Karya terbesar Allah itu nyata dalam pribadi Yesus Kristus. Irobain ihut pemayamanginang asa sonang ngolum. Jangan main-main namar huriaon. Jangan main-main yang bertuhan. Itu tadi saya tegaskan. Cowok, unang saya HP mi patiok-tiok. Jangan main-main untuk beribadah. Itu selalu saya tegaskan. Beribadah itu paling lama 2 jam. Molo saya HP mi patiok-tiok po. Mamereng-mereng aka konten-konten ko tumao ni jabu homodong. Nga tumago ni. Atau ibadah online saja. Roh tu gereja. Tapi tidak sungguh-sungguh cari Tuhan sia-sia. Ya, karena Tuhan sudah menebusmu luar biasa. Apakah tingkat tekuru kamu? Ya, Anda itu terlalu ganteng-ganteng dan cantik-cantik. Tapi kalau tidak ada mutu, sama saja. Anda ini karya terbesar Tuhan melalui orang tuamu. Jadi hargai karya terbesar Tuhan dalam kehidupanmu. Dengan apa? Dengan sungguh-sungguh beribadah. Tinang dah? Amang dah? Disarion di batado ho. Unang mabiar. Unang mabiar hamu namanginang. Alay mula-ulaw mo. Dapok mo doy. Ay dirokot do. Iso na sumangulaw ng mangan. Jay horo na manot tuhon mangan manang nadako. Horo manot tuhon niya manginang. Hita do. Muluneng mangan aw. Muluneng hasea aw. Aw do manot tuhon ni. Karena apa? Karena Tuhan memberikan kepada kita alam ini untuk kita usahakan. Jadi hargailah habalgaon ni Jehovah. Habalgaon ni Jehovah tarida may marhite-hite natinopana. Hargailah alam ini. Berdamailah dengan alam ini. Jaga dan lestarikanlah alam ini. Karena dari alam inilah makananmu. Sian alamodo natinopani debatado disarihod debata ngulum. Alani i amang inang jangan batasi karya Tuhan dalam kehidupanmu. Apapun yang engkau alami pada saat ini. Apapun yang menjadi beban pikiranmu pada saat ini, jangan batasi karya Tuhan.
Tuhan akan berkarya. Habelgaon ni debata tarida mai marhite-hite natinopana. Ludwig van Binshofen itu menjadi satu inspirasi yang berharga bagi kita. Di topa debata ibana, ale dalam perjalanan hidupnya, dia mengalami ketulian, tapi karya Allah tidak berhenti sampai di situ. Dalam kondisi tuli, dia masih bisa memberikan karya yang luar biasa. Itu artinya, apapun kata dunia ini, itu tidak bisa membatasi engkau untuk tidak mendapatkan apa-apa. Tapi karya kebesaran Allah, marhite terida mai marhite hite natinopana ise manatinopane. Au, hamu. Patuduhon mah habelgaon ni debata, marhite hite ngulum. Amin. Martangyak kita. Hupuji hupasangap hami ho Tuhan di asidohot holong ni roham. Nang mamakulingi hami, arianon. Di minggu ekologi, nang tinotuhon ni huriami. Asa marhite-hite na tinoppa ni debata di Portibion. Tarida bah habelgaonmu. Nung nga di pasunggul hoko tuhami Tuhan marhite-hite jami taon. Di topahodo Portibion, di bagasan keteraturan. Ala nii gabejol manamaraturan mahami Tuhan. Unang silomo-lomo. Adong do aturan-aturan di nguluon. Asa sonang ngulu nami Tuhan. Alay jo do akka aturan-aturan ni hulanggar hami. Hupalomo-lomo hami. Alay hatam ditikyon paingotok kami macekoras. Habelgaon ni debatai terida mamarhite-hite natinopana. Marhite-hite alam ciptaan. Marhite akka suasuanan. Marhite-hite akka pahapahanan. Marhite-hite tano. Di dia kami jongjong jala mangulu. Jala tarlumobi. Habelgaon ni debata tarida may di diri nami marhite-hite Jesus Kristus. Naong dilehok ko Jesus Kristus. Patuduhon balga ni holong ni roham di hami. Asa hunang mago gadup na porsea diho. Alay asa dapotan hanguluan. Ajari hami Tuhan lau mangargahon na tinopami. Mulai man siya diri nami. Asa unang holo hami membatasi karya ni debata. Marhite-hite manang ahape di nguluon. Alay marhite-hite karya ni debata di ngulu nami. Ubere kami mua. Natu do Jehovah lau manarihon akan nariko di ngulu nami. Alani i dangadong nahu habiari hami di Portibiot Tuhan. Arupidong na martonga-tonga langit. Di sarihokko. Lam mahami jol manatinopami. Ido mangojar hami. Asa unang tahu tabbe di nguluon. Mau lihat Tuhan. Unang salpu boti hatam naung hutangi hok kami. Alay marparebue may di ngulu nami si ganupari. Asa dapotan pasu-pasu doho silas ni roha hami di nguluon. Huwag kami akadongan nami na di bagasan si taonon. Parukilon. Alani akka kondisi-kondisi na masa di sekeliling nami. Kondisi ekonomi na matseborat, perkerejuan, molotung adong piga-piga siya dongan nami, na pungot Tuhan, na sodapotan perkerejuan sa tu sadarion, na sodong buanon na tujabu lao sarihonon na, ditonga-tonga ni keluarga na. Tuhan asiroham, nunga di paradeho, marhite-hite natinopami, nalao gabe si panganon na sida. Alani ipa tuduhon madala dingolu ni nasida Tuhan. Asa dapotan parkerezuan nasida. Asa gabi dalam mumay lau manguseo nakapasu-pasu. Diak ka narikot di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Molo tunga dong siyan tonga-tonga namion na di bagasan parsahiton. Tarlumobi parsahiton na matsepo sidang namar namalum sa hatu sadarion. Tuho do hubuak kami Tuhan. Daw ni maparsahiton nasiday.
tanganmu na sun badia ima, na payasson saluhut na kapanahiti, asa tanggal may dang dihilala Tuhan, peut dang binoto, ima pangiduan nami, molo tunga dong na marukil Tuhan, alaniak kaparianak kono natakang marroha, uwag kami Tuhan, pergogoy akan atoras, na marukil alaniak kaparianak konon, horo na mga lehon nakadakdanakiti tunga-tunga nami Tuhan, rapokoma hami, lao marmudu-mudu, lao mga lehon nakapuda na ringgan tuak kaya nakon nami. Horo na mga lehon danaki dito nga nami, jalahami ro na boto sa tuhabbuha parrohaw niya kaya nakon nami. Wala tung pesongon na toras hami Tuhan, hurang marbisuk, hurang marbinoto Tuhan. Gugo nami na hupangasahok kami, lao paingot to na kaya nakon nami, maporus mahami tuhaw pinarsilang kami Tuhan. Rapoko mahami lao paingot to na kaya nakon nami, aso nang mago na sida Tuhan. Alay mo asa mulak na sida museng tuho, dia tu sida doho lo moni roham. Uwa kami Tuhan kaya nakon nami dari bagasan parsikolaan. Tarlumobi kaya nakon nami naung tikinan yan ikot tamat sian perkuliahan na alerang marna tamat satu sadarion. Terhirim dohami Tuhan. Asa tumibu tamat kaya nakon nami. Naku boto hami nagabi halangan na sida alena pos dorohan nami Tuhan. Di bagasat tangiang doho babor hatami kaya nakon nami lao mga luluy parbinotoan. Di bagasan gonggoman nasi roham Tuhan. Danak nami boy pasidukon perkuliahan nasi daro dinggan. Mula tunga dong kaya nakon nami Tuhan. Nang tamat leleng sian perkuliahan na ledang dapotan perkarezua dope Tuhan. Roham Tuhan. Unang palowas kaya nakon nami gabi kaum rebahan. Nasonang di zona nyaman. Alay paingot na sida Tuhan. Asa hehe manugut nai mga luluyak ka narikot di nguluna. Mula tunga dong kaya nakon nami Tuhan na marukil. Ngago umurna aledang marumah tangga dang dapotan sirokap nito di dope. Roham Tuhan. Horo na madokon dang dinggan sa sadabaway pujung. Alele hono mudo na gabi pangurupi dia kaya nakon nami. Pos rohan nami Tuhan. Mangidu kami macegomos roham Tuhan. Bereng maganup aka ilu nang manetek Tuhan. Aka natoras na marukil tu kaya nakon dang marna dapotan sirokap nito di. Oma Tuhan na patuduan sirokap nito di dia kaya nakon nami. Asa woy na sida pa jongjokon par rumah tanggaon na ringgan na hinalomohon ni roham. Asa sonang rohan nami Tuhan. Lau paborhaton akaya nakon nami. Tuak kapar rumah tanggaon nami. Macay godang Tuhan. Naso tarhatahok kami. Terbatas do pamangan nami pasahaton. Aka pangiluan nami tuho. Alay di boto hodo sian banuam. Aka nanaing sidohonon nami. Lubisian na pinikiran ni rohan nami Tuhan. Hodo na botosa. Sarihon ngulu nami. Pasikko sa luhut na kapasu-pasumi di ngulu nami. Asa martaba-taba pamuzion nami. Dohot pangarajuman ni diri nami. Habal gaon ni debata di nguluan. Unang palawas kami Tuhan mergait-gait di nguluan. Unang palawas kami Tuhan mergait-gait mga luluy ho di nguluan. Alay di bagasan parsitutuom mahami mga luluy Jehovah. Sian uduk doho sirep ni rohan nami. Atong mauliate ma Tuhan. Upasatami masaluhu ng ngulu nami tutanganmu. Homa na mamasumasu na mangodihon ngulu nami. Urasi kami siya dosa pangalosyon nami Tuhan. Dosa do kami. Alani marhite-hite hasesaan ni dosa nami. Taluk mahami Tuhan. Dapotan pasu-pasu na siyakoy. O matangiang pangiduan nami. Walang mga sahon Kristus Jesus Tuhan nami. Mauliate madiho ali Tuhan. Amen. Maredehita tapasahat mapiliata na paduahon. Ay,
mapiliat tamartang yang mahita. Ale di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu seleon-leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyang hami pilihanon. Patimbulhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dah hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say roma harajaunmu, say saat malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhame sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalau hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tu tondim.